bwana yubono mwancho muligeri buna botambe talikisa tokero mwaka keroche kire bono mutinyo gatoni gotogo chengrali tukolyo koiwa wose World Hearing Day lisukali boy gomi ya county ya Kisii bali yabali go chengoro kolenga no director oteneta mangani yobo chenu ase county ya Kisii ni gate birubuna abantu banyarwe sokia na kunyara kolengo gosemba bwatumu chando urere mbaba se koigwa boy go tusfatia misi na twargandetia mange Chitariki isato cy'umutenyo gatatu mwaka ensenki manige gucengera aneli tukolyo koigwa buna gutumanya umunyagitari Geoffrey Ontom tariki isato mutenyo gatatu neli tuko ensengima togo celebrate okoigwa yani World Hearing Day aseri tukeliga no gotema ko tebya abantu baito igoro ya amakongu ya ararete omarwaire yo gotaigwa na inga kitora nyare kunyatanga elinde ta sali amatweito korende ningige koirira ogotaigwa anene ase abana abake mono buna abangina bali murito abana bali balenda na barabe batwaro bokongu onye bangina mogo che clinic elinde mopimu marwaire naro aragera bana mbaigwa na abana bali bakonyora matuka bataraika na bokonyora nga mato na bimo binde mbira babuya elibichikogera gochiyo bugima bwabo mutu mbali konyara koigwa bose oko ekereri ryo koiborwa abandi mbali banjite koiboreranka gose koiborera sata wenerati kwanyora nga obokongu bwatokire abana baumire umunyagitari Geoffrey Ontom Boigoni gatebire anene no nyabanta banene goikera bare ase miaka anene batali konyara ko baba gutwara libaga lyo koigwa na boigo abanta banene barabwo na bokonyora nga amakongo abeire mono una chi accident usio gwakana chindo esa mato amakubaya yose obogotu wageranga okoigwa kwiranirense abantu bonsi nigo basemigwe anene abanena mona bake banyara ko bagwesokia na gwikirana chinyagitari anene limukero mwaka linde banyara ko bakonyora obulingolia bwa mato igo ngote ngondo bwensi okoigwa ngakoyukwaye ingoli buna konyakwalenge bose aye ekarwa ko amba no muiboliogo gose aba grandparents kwanyolire nga nkuirole chingaki akonya gotenga ngakwana gwakwana irole rango oyigwa ngana babwato bokongu netakiro morete ase ebitaseni byaito ogosemia okonene nguchia samanto balia anene bagokora emiremo samario giare banyara ko bagwetanga na boigo korige bintu biri bikopekwa samato elinde bagendera ko bagokora emiremo ase bunayo ase abantu bali bakora ase egasi yabo eusikanetesa amario giare igoro egento ndabatengeringa imatakere gotumia ebintu biri byogo lenda mato we call them ear plugs or ear muffs ekere kwa ibekire ririo asoregas eriogiri na rebe igoro indiri koumisa amato mono kuripoteri gataseni Kiandizi TV kurenya gitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital yegotoka ime county ya Kisii eliterana Josephat Amesi.